Tak mulai jalur kapasitor kapasitor yang dinamo ini kuning biru deh. Coba yang buat kita coba yang buat nyuci nih, buat ngeringin. Kalau buat ngeringin ini ya, ini harus dinyalain ya. Ya pada bae kali telepon aku wis andine kok.
isi air, lalu kita nyalakan. Ini tadi saya tutup air nih, yang buat nyuci nih, yang kanan kita nyalain ya. Ini kalau udah selesai ya, nah ini kan udah mati ya. Ini buat buang air. Nah, keluar. Masih mana be? Harus ini. Pakai dia. Agak ini masuk kainnya deh. Man, kok nggak goyak dia? Rosak. Kanan na siguro eh. Iya dong, pada kotor kayak gini be. Tapi orang belum tuh main anak kok. Iya ada kerjam. Oh iya. Oke. Ini cici. Di sini memang ya ada bongkar banyak. Ya kan ya. Itu begini kalau oke. Ini banyak sekali juga seluruh. Apa cuman di sini mana? Di sini belum ya. Coba ada peluang itu ya. Ini sudah jadi dua. Yo orang aku jenuh kayak gini. Makan
Kaya naman na apa? Motor bos yun? Yung gula ng padre ko na chilik para sa. Ito kasi may ditaran yung bro. Kaya nga yun, hindi. Kuduran ko siya lang hindi. Motor sa tingin ako. Parang niliirit sa tuma. Pilit sa truma naman, ko rin yung bay pulak balik. Hanggang sa pisa na kayo, diging ganun doon. Buhay. Nakakalak si Willie. Ano kami yung gata? Ito na lang. Malincut sih siapa kan? Baru tiba juga, hari ini. Ngomong di kamera ini. Bisa. Apa ni? Kita tu mau nang kamu. Nyok? Motor teman gitu. Enggak kata saya bisa. Tipis. Satu lagi. Hitam ya Allah. Kung orang kris rusak apa ya, yung banyo na bemaringin ng yan terus lembab. Atau dipisan ako ng dugo rela. Trup na yun. Enggak nih cerita. Matengah tuh ya ko. Sipon. Buang sih. Mana kopi itu? Oke, ini. Yung bago ba si Karap? Selimut. Kau orang kayak Yang besar. Betul banget. ini banyak sekali dulu kok. Bisa mana? Ikan langsung putus. Semuanya ikan ya. Kalau kudu kecil-kecil tanah. Mesin sungguh pantai awet. Ini tidak cepat ya. Sao? Mesin cuci ini. Ora. Enggak. Mbok.
si mga ring. Kaya, buwang air. Kulog ya. Kawan mo. Ay, kawan mo siya. Hindi mo tayo yung koto. Ano sabihin ba? Ano man yung tinito? Walang balik. Sumuka. Siyempre. Yan.